Pria kaya ini keluar dari dalam mobilnya. Saat membuka pintu, tiba-tiba terdengar suara aneh. Dia langsung kaget dan bingung. Suara apa itu? Dia coba cek pintu mobilnya berulang kali, tapi anehnya suara itu malah makin keras. Dia mulai panik, matanya melihat ke sekeliling mencari sumber suara, sampai akhirnya dia melihat ke arah jendela mobil. Ternyata suara itu berasal dari istrinya yang terjepit di jendela mobil.